Si tienes dolor ciático fuerte, este ejercicio es para ti. Aquí no estamos estirando músculo, estamos movilizando el nervio ciático. Primero, Stretch Leg Slider. El nervio se mueve sin irritarlo. Luego, Slump Slider. Mejora el deslizamiento y baja la presión. Y al final, Slump Tensioner. Solo si el dolor lo permite. Haz de 10 a 15 repeticiones, sin rebotes, sin dolor agudo. Esto ayuda mucho a bajar el dolor ciático, mejorar la fuerza y el caminar mejor. Si el dolor es muy fuerte, hazlo con cuidado o consulta con un profesional.